Haino hai jotono no lamsogo ani channel no. Iko, hwnkhe o borok bwrwi kwthang tong. Maske selajago bo. Hwnkhe phaidi nailainai ang tini boro thang tong hinkhe khe norok to nugui no sema kana. Ang hwnkhe tabuk Eco Park o thangwi tongo. Hwnkhe Eco Park o thangmani tabuk lama rok norokno phunuknai belai no tongthokha thangwi. Tei haiphano lengo, belai lengo. Chwng naibaliya aphuru o aswk khe kwbang mankha naibaliya. Chwng sokpalaijak kha, tei jaga o. Hwnkhe, ayo! Mukhai Eco Park o. Pura naithok thok. Sokphaikha Eco Park o. 30 rupees, ayo! Chwng tabuk. Sinai. Ai ha, oni ba ayo. Bo naithogo. Ang tabukno photo bwjak painani hinwi uansugwi tongkha oro. Iko. Iko naithok. Omo khai biyango tamo jotono swijak. Iko. Iko. Iko pura naithotok jaga. Ekta riya sari lage na ta baino. Ai bai. Oi, phaikhe de yango. Phaikhe de. Phaikhe de. Ih, twi kotorma. Sumudro. Ang kotorma island. Wa lama kha lama. O light lama. Kotorma. Pura. Oi. Lama light. Ko. Chwng tabuk bwskango thang tongo teibo. I amo nuhurwi tong. Aswk hasalma kolokma himang himang tak se o gana o sogwi na naio. O tower no aswk hasal ni simi nukmani. Aro o light kwrwi de. O light, i iko light, ya jani simi chwng phaimani. Tabuk. Tei kisa bwskang thang ta. Oh, mayo. Tei bisi tang tong khu nai li yang roko. Wow, this is a nice and beautiful place. If you all want to visit here, please come and visit. It's so nice and beautiful. Miri wngjak. Miri miri wngjak. Ih, komo naina bagwi sa aswk hasal khe himwi ma hayo. Ayang bwskango thangya karwi. Tong, tong, tong. Hwnkhe chwng khai tabuk marke bai kwnwi. O horni wngwi ani phone hamyani bagwi atingjak phone camera chaya. A phone lama rok beng beng wngkha. Iko methaka tower. Ee, tower. Ee, tower jora chwng thang phaikha. Ba, naidi bwswk hachal kha. Chwng saimaya je amswk jora twi chwng sok paikha hinwi himang himang chwng. Bui jotono cycle bai gurugo, different different gurugo, train rok bai, gai tom tom rok bai, amo hai. Chwng khai himwi, amo chwng aswk hachalma thang phaikha. Leng suka, omono guri baina hwnkha khe 1 hour 30 minute nang pho. Himwi himwi simi ma tongma hwnkha khe ta. Chwng nokhorkha tabukno, yang twi hwnkhe Eco Park chwng nokhorkha tabukno. Hwnkhe iko kainwi baya belaino kaham. Bo chwngno omo duita oi 50 khe rohorkha. Puila iko bulu gwnang 40 tongmani. Phiya omo khe 30 tongmani o pink hwnkhe, but bo duita oi 50 khe rohorkha. ये होटल है ITC Royal Bengal. Nogwi ya, sorry. Hotel o phirok lai tonglaio. Hwnkhe chwng tabuk hotel o sobaikha beremang beremang chini hotel bai bermanjaknai hachalo. Hwnkhe amswkno jotono no bye, hambai.